hasta que sonó. Mario, ¿pusieron palinga, Mario? Igual. Sí, claro. Ah, mira vos. Mira, no se puede ni desinflar. Sí, si no lo piensas, la luz como se quedó pegado al inflador. Sí, es como que tiene un servicio de campañar. Quebró el tornillillo, eso. Eso es para ir en las noches cuando no veo, para no encender la luz. ¿Por qué? Que es lo que botarlo. Sus botes, ¿no? Va a tirar a la basura ahí. ¿No? Aquí lo pongo normal, llegar a la casa, me manda por aquí. Bien, así es. No salta, papá. Y no por Nelson, porque Nelson Viene, echó la bici viene. ahí. Bien. Bien, muy bien. Bien. Es que me vaciló un plano, usted no lo vio, un planillo, uno sube, y yo con un planillo y uno más. ¿Sabes qué? No, para todo amarillo. Linda.
Lindo ver. Dale. Dele, si quiere, yo voy cerrando. Para abajo. Allá. sos campeón. Y Diosito nos fortalezca. Yani. ¿Listo? ¿Sí? Vayan. No. No, Dani, tú puedes. Tranquila, hay lugares donde todos, la mayoría va a caminar. Luego está vendiendo, su marido está vendiendo un teléfono barato porque no puede bajar aplicaciones. Y esta güera tiene el número del teléfono igual. ¿Pero de qué? ¿De qué? El P40 que... Ah, sí, igual es el...
Claro, claro. Allá arribita, antes de de San José de la Montaña. Ajá. Como cuando vamos a los Luis, allá por Monte de la Cruz. Ahora está- Monte de la Cruz es. Ajá. Sí. Es una pista, ¿verdad? Es una pista muy bonito. No, hay partes donde sí se cletean. Sí, hay partes que se puede andar en bici, para que empujarla, pero bueno. Es como un trillo. Ahora sí, no se peguen porque se caen. No se peguen. Nosotras somos las coladas. Oh, qué bueno, ¿ah? Aquí ya no.
Siga, siga, nada más. Yo conozco, tranquila. Si yo llantas por aquí, por aquí. Siga, siga. Ah, porque seguro se fueron, unos se fueron por ahí, pero igual todos se unen allá arriba. Ahí se escuchan. Qué buen bosque encantado este. Todo el mundo va a quedar encantado. Claro. Todo el mundo va a quedar encantado. Con ganas de volver a venir. No había otro lugar para venirse más fácil. Un ascensor no hay, un teleférico, ¿no? No, el teleférico hoy no trabaja. Ay, Ah, el teleférico Sí, sí que abajo. sí. quedó gente atrás, ¿no saben? No, yo vengo cerrando. Ah, bueno. Vale, vale. Unas lianas, ¿no? Aunque sea. ¿Qué? ¿Una cosa para jalar la bici? ¿Qué? Sí, no. No, tranquilo, ni que fuera. Ya entraron a la etapa de odio. Imagínate que yo no puedo entrar tanto a esa etapa de odio. Yo entré a la etapa de odio de jóvenes y todavía no se me ha quitado. Hace más de 17 y todavía lo odio. Bueno, sí, por lo menos grabé ahí esas trepadas. No, es que aquí no llega el Uber. Yo sentí lo mismo cuando vine por primera vez.
¿Cuánto tiempo? Semanas sin verte. ¡Ah, Yuli! Llegar como la comida. Es por aquí. ¿Qué pegó? Vea, Dani, allá está la luz. No vayas a la luz. Sí, por las piedras es. Por las piedras. ¡Ay, qué bellas!
perdón. Ah, con que pateándomela, ¿ah? ¿La pasa? Deme, deme. No, se le va a joder el poncho. Acá se lo en medio lado. Fuera vía Gil. Disculpe que se le muera. Sí, sí, es que ya no se puede hacer. Esos ponchillos son una salvada, le cuento. Cuéntese, mi amor, vámonos. No. Qué calor. Sí, ¿verdad? Hasta que estoy todo sudado, man. Sí. Parece que están cortando el zacate. De camping. Ay, yo venía muy morillas, ¿ah? ¿Ves? Están verdecillas todavía. Sí, ¿verdad? Como esta, que son Una que otra, sí. Vean lo mejor. Vean lo mejor. No se lo hacen ahí. Por ahí no está. Ya lo hizo. Ya lo hizo y no lo recomienda a nadie. Ah, ya lo hizo. Yo voy a dar expresa ahí, es único, pero después de ahí una pérdida de salud. Ay. La bike also. Ah, bueno.
cuidado aquí, ¿verdad? Lo puedo andar así. Sí, atangamos. No. ¡Ay! ¡No! No pasa. No pasa mucho. ¡Ay! ¿Usted sabe que una licencia? Ah, se mueren. A Rona le dan un ataque al corazón aquí. Nos dejan de hablar. Sí. Dice que no vinieron. Yo me imagino el don Margarita. Yo creo que hubiera venido Coco y se tira ahí por... Sí, sí. Y cae de cabeza y da 2 vueltas ahí en el charco y todo. No, ese corto con... Para el cutis. No sea tabiamos. No sea bárbaro. Fue como un toro, ma, y hasta la media llanta se llenó de barro. Es que cómo se puso esto, era tan masita, me parece un pantano ya. Sí, me lo metí con todo ese frío, Sí, eso sí. Que pues sí, aquí que llegue ya convertió un barro seco.
ahora cómo paso esta bici aquí. Ay. Ay. ¿No están grabando, verdad? Sí. Yo creo que sí. Están cerca. Oh no. Oh no. Ya se van para que me la cámara. Hago una sorpresa por aquí. ¿Ah? La otra la hago al revés. ¿Subí por aquí? Y vea la gallina. Sí, acá mía. Así voy a flotar. La ruca sí no va.
hoy topamos con suerte, que no estaba ya lloviendo, ¿verdad? Mucho.
Venimos por aquí.